Salve a tutti ragazzi, sono il vostro Massimo Luke e come avete potuto notare dalla spirito sottostante, oggi siamo per un grande derby, il derby di Roma-Lazio, oggi come sempre vedrò la Roma, speranze di fare il tigre, grazie a tutti, quindi ragazzi vediamo cosa succede oggi, vediamo cosa succede, allora Bianchi, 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 non perde il pallone lì, mai con, un attimo ragazzi, faccio che ragazzi ho fatto la modifica, I GON, attenzione I TURBE, I TURBE I TURBE, I TURBE I TURBE, I TURBE, scatti sulla fascia I TURBE, I TURBE Se si gira è fatta Se si gira però, aiuto, I TURBE I TURBE I TURBE Tiro niente male da parte I TURBE Niente, niente male Lo so detto, va bene Close, Nengolan Nengolan No, come faccio di uscire? Nengolan, ricopro tutti i palloni I TURBE, adesso I TURBE I TURBE con l'agere del capitano O Pjanic Totti e Pjanic, scusate Pjanic No, no Pjanic Mi riesce a vincere fisicamente Se non è che bene fare la telecomana Close Gli dà una giampata a Benediana Per essere insegnata Attenzione I TURBE I TURBE No, I TURBE Oggi sto superando Eppure non è che I TURBE I TURBE Non si distingue Cioè, vabbè RADU RADU C'è I MECON da dire che provo a recuperare No, Pulic Pulic Attenzione Fallo Dov'è fallo? Vabbè ragazzi ci sa Dov'è fallo? Attenzione Possiamo notare un calcio di protezione In favore per la Lazio Attenzione Close di testa Non fa paura Attenzione Ma I TURBE I TURBE I TURBE No, come fai a portartela fuori? Iuri Ci viene fermato da MECON Qua ragazzi Invece Se gioca contro Diciamo che l'ha pensato Il PC Xbox Non è tu dire voi Cioè Diciamo La mente artificiale Perché ogni rimbalzo Dovesse fare un gol I TURBE I TURBE I TURBE I TURBE Non si fa mica recuperare I TURBE I TURBE I TURBE I TURBE I TURBE No Pau Mi fa Fa frega Attenzione Lulic Lulic E vabbè E vabbè Attenzione Attenzione Mauri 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 Mamma no Mauri Attenzione Canà Orozzo Canà Attenzione L'edesima L'edesima Sì Attenzione Maicon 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 Il gruppo pallone Molto importante Benadiano Benadiano C'è Nainco Landa Venti lui Poi subito dopo I TURBE I TURBE No Come fa Per fortuna Attenzione Non gioco Tutti di gambe I TURBE I TURBE No Vabbè No Si Capirarlo Poteva lanciare No Ho sbagliato Troppo Totti Totti Che ricopro Da dietro C'è I TURBE I TURBE I TURBE No Cacchia Rola Devo triplare Non devo Farsi Fint Attenzione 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 Close Close Prova a lanciare L'anfare L'Unic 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 Dove Mamma mia Se mi insegnava La Mi chiudevo Il video My God My God Che TURBE Che TURBE Eccola Ecco le TURBE Che maestria Però vai verso L'area Possa Nella tua Cacchiarola De Rossi De Rossi No Si era buona Ragazzi Si era buona La Lo faccio L'Unic Attenzione Chi è qua Chi è qua Ma Ma Amaury Ma Si è tutto Amaury Maury Maury Vabbè dai La mamma La faccio I TURBE I TURBE I TURBE I TURBE Mamma mia I TURBE Mamma mia I TURBE Che è proprio A lanciare De Rossi Troppo lento Che è una Desima Che è una Pippa No Asci le golle Asci le golle C'è Gervine Di nuovo Per l'asci le golle Cosa che succede Non ha cambiato il giocatore E' una roba strana Asci le golle Asci le golle Asci le golle Asci le golle No Di Rossi Di Rossi No Dai No Ci posso credere No Ci posso credere Asci le golle Che intervento Gervinio Gervinio Un povero Provo a scattare Gervinio Lancia Pianic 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 Farà la fine No Pianic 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 Ma mia ragazzi azione Tutta bollente Totti Maicon da fuori l'aria No Stavo per tirare Stavo per tirare Ci dovevo una bomba Che Marchetti Non ciò che importa Se ne doveva andare Maicon Attenzione Oh No Sì I dub No Sì Non lo so Basta Basta Non ci sto capendo niente Andre Diaz Ruba il pallone Totti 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 Cervinio Che No Che schifo Ho fatto Andre Attenzione C'è ancora Cazzo Viene Peppina Nessuno Che ci va Dai Vengo l'anno Vengo l'anno Attenzione Totti Capitano GOOOOO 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 Roma 1 a 0 La Eh vabbè Roma 1 Lazio 0 Vai così Vai così Che cacchio di quello che ha fatto Totti Il diagonale Nel aggoletto alto Oh oh Non ci credo Ragazzi Cazzo non è che passeggiare Segna Fra Ceri Luce Ma come cacchio ha fatto Segnare Adesso Adesso I turbe I turbe Attenzione I turbe I turbe Ma che sei Noo Perché non mi ha cambiato Cervigno Comunque ragazzi Se ne avevi i turbe Si lavano Che se non bevi il microfono Mamma mia Che partita Mamma mia Ragazzi Mamma mia Attenzione Attenzione Che Andreva Gonzales Pianici Per il pallone Pianici Ovviamente Cervigno Cervigno Poi allungere ancora il capitano Ma non va Attenzione Attenzione Quindi a quanto ho capito ragazzi Bisogna provare anche il tre da lontano Perché Per fortuna Va bene anche i turbe Ancora Un pallone di Cervigno Per i turbe Che non va Angolan Come fa a rubare quel pallone Angolan In mezzo Totti Noo Che gol Ragazzi Che coordinazione Che tiene Totti Ancora Totti Totti Noo Che proscio Si è messo davanti Attenzione Aiuto Lasci le gol Combatti contro Candreva Candreva Riuscirà però a vincere Il contrasto Cassan No Mi sposa Seguono quantini in campo Attenzione Attenzione Che scivolo Che scivolo De benadià Come sempre Ottima Totti Lanci turbe Totti Lanci turbe Totti Lanci turbe Noo E' la turbe Sei al sottoporta Ma dai Stai facendo il gol Da fuori Aria E adesso Il sottoporta Non riesce Dai turbe Non mi piace Impegnati turbe Impegnati Lo so che non mi sente Però Impegnati Ma come fai Se rigore Parata Morgan de Santis Fare rigore La Roma Ancora Ci può credere Ovviamente 1 a 1 Parata Di Morgan de Santis Ragazzi Io uso questa tecnica Perché il computer Che è un po' idiota Tira sempre Dove c'è pure Spazio libero Almeno non c'è Parte delle morte Quindi Naikolan Naikolan Hai visto i turbe I turbe I turbe Noo Troppo lungo Il pallone Cacchia Roland Ammuffita Naikolan Può andare Costito Come sempre Maikon Attenzione Attenzione Maikon Maikon E' riuscito A portare il pallone Pjanic Noo Maikon Ancora maikon Noo Gaito Ce l'abbiamo regalata Ce l'abbiamo regalata Gliel'abbiamo regalata Attenzione Attenzione Bella De Santis Asci le golle Per Gervinio Gervinio si gira Gervinio si gira Ho passato ragazzi Per la paura Che non andava fuori In qualche modo Perché Non lo sapete Stanto io sono sfortunato Attenzione Totti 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 Gervinio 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 Noo Era un grosso Ragazzi Era un grosso Su un secondo palo Non era un tiro Anche se la potevo tirare con un pallonetto Però Il fatto che non era un tiro Che schifo è Mamma io mi ricordo che è stafadaggio Però Totti C'è ancora Close Ma c'è bene Sempre attento Allora C'è N'è in colana Adesso N'è in colana N'è in colana Passa per i turbe I turbe Dovevo mettere in mezzo Velocemente C'è Cervinio Che schifo Veriscia Veriscia Cosa fa Veriscia Attenzione Pallone in avanti Sbagliato Anzi no Totti E fallo con la mano Fallo di mano Sti ragazzi ce l'ho messo A fallo di mano No Cosa ha fatto Non hai con C'è io ho Accelerato a forza L'azione Quello Non ce l'ho in colpa Attenzione Anton Antti Pasquale Nicoli Attenzione Conco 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 No Regano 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 Oh Non mi calcio d'angolo Deve stare attenti Si calcio d'angolo Pjanic Allontana il pallone Pjanic Pjanic Attenzione Pjanic Però deve intervenire ancora Non fa Nengolan E' un bel pallone Totti non ce la fa scattare in avanti Prova a cercare un Cervinio Sulla fascia Prova a cercare L'ha trovato L'ha trovato L'ha trovato Cervinio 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 trovato Cervinio trovato Nengolan Dottizione Come affossai Affossai Abba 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 No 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 Raga E vabbè I trader Sono entrati Ma adrient Raga Raga La Era tutta Una bella azione Oddo Come caccia Ha fatto a mantenere il pallone Ma che tenete Nella calamita Cacchio Regano Attenzione Di dupe Di dupe Attenzione Attenzione Angolan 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 Attenzione De rossi No Devo lanciare I tremerbeno Totti No Totti Sto cacchio Totti Mamma mia Raga Mamma mia Fottetevi No No Però No Non ci credo Non ci credo Se mi segna Gervinio Gervinio Attenzione Gervinio Gervinio De rossi De rossi Per gervinio Non dovrebbe essere In posizione regolare No No Tipo Un bug Un bug No Che gli scoppava Tipo il pallone Asci le gol Ma non ci credo Ragazzi Vengono tutti i contrasti Gervinio Porta via il pallone Attenzione Gervinio Asci le gol Asci le gol Lancia ancora Pjanic L'ultima forza E la Roma Le spreca in avanti Ce le spreca Le consumano Secondo me Sprecate No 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 Vieni C'è anche Rovesciata La Roma Si sta sacrificando Per portare via il pallone Per buttare via il pallone Veramente Closi Closi Attenzione Potrebbe essere L'ultima fiammata Della Lazio Che non arriva Arriva Nengolano Invece Nengolano Probabile L'ultima azione Della Roma Nengolano Ancora Nengolano Si la porta Su una fascia Perde il pallone Rimessa laterale Per la Lazio Non so come E vince La Roma 2 a 1 All'ultimo Vestito di minuti Segna Francesco Dotti Firma Sotto Pietta E ancora Un stupendo Goll in diagonale Stavolta Con sinistra Quindi ragazzi Se il video ti è piaciuto Se questo Diciamo Mini di mondo A me è piaciuta Mettete mi piace Commentate Con delle richieste Di partite Condividete il video Iscrivetevi al canale Bella